Ase, malik ase, eku na, eku nakuribo. Tahan ke dhuribole ahi ase, olop kena bhabi kena, hey. Etu la muk te kiba bisari na dhuri ase etu. Ai, ai, ai. Khobor ekta biya ase, oh, sabi toh. To guys, moi bishi deri piche te farm te jai ase. Apni khan bishi manu para likhi thakishe, farm la video jaldi update kuribi, sabole mon jai ase koina. Iman deri te ki ki hoishe, bhal jai ase, biya jai ase, sob moi apni ke detail para update kuri dibo. Aro phuju la bhat nakhai na jai ase moi, lunch tu hoile farm te kuribole ase. Ekdam healthy khana banai khai na ahibole ase. Sobse dangor murgi na hoile murga kuntu thakibo, etu mari khai na ahibo koina bhabi ase. Aro aji tu dusra time te moikhan banai kha hisab te nahoi, hoile bi healthy banai khabole ase. Moi kile etu koa ase, apni khan jane ase, moi ja ek dui mahina para Clear Skin app la opor te koi dina ahi ase. Aro etu la products khan moi use kuri ase. Posi aha piche te jungle te jai, dhup te mari na birai, skin bishi biya hoi jaise. Hoile bi etu laga products use kura piche te moi laga skin te visible changes, improvement dikhibole pare laga apni ke bi moi update dina ahi ase. To tate khali cream khan nahole products khan apply kura para hi moi la skin tu hoile change na kure. Hoile bi moikhan diet plan etu bishi important ase. Kha laga moikhan ki khai, kha laga namila khaile bi skin biya hoi, nahole chehra te kisim kisim biya tu olai. To etu bi bishi important ase. To tahan para etu diet plan dia hisab te moi khabole koshish kuri ase. Koa nishina Naga manu khan tu hoile mongsho hi khai aro alag alag mithai mithai khabole mon jai, tasty khabole mon jai. Hodai tu enika zindagi bhor enika nahoi. Hoile bi tahan la products use kura time te ekla bi, etu course lua time te ekla bi, tahan koa mani kena kha la bi khabole koshish kuri ase. To aji tu hoile moi jai na murgi tu hoile boil kurina khabole ase. Hoile bi boil bi ekdam mitha para, ekdam bhal para boil kuri khabole ase. Ki ki kina banabo etu sob bi moi apni ke detail para koi dibole ase. To kunba manu Clear Skin ki ase najane, notun manu ase koile, etu laga app tu hoile AI technology istemal kuri kena apni laga skin te ki problem ase etu detect kuri loi, aro download kuribole, aro doctor laga consultation sob, delivery fee sob free ase. Khali apni product laga hi poisa tu de. Aro kinika download kuribole ase, ki ase, etu sob tu hoile moi complete video step by step banai na ase. Moi description te bi aro pin comment te bi etu link tu hoile, ekta tu hoile moi laga coupon code dibo aro download kura la link dibo aro nije te kinika apni etu download kuri kena kina kina istemal kuribo, etu sob laga bi link bi moi di dibo. To etu la app tu apni Play Store, App Store duita te bi pai jabo, download kuribi. Etu piche te apni logote huda hudi kuribo, etu sob jawab dibo. Aro apni la skin ketia para biya hoise, ki ase, etu sob detail para hudibo. Aro apni tu hoile chehra te problem thakia laga nimite ahi ase na, na apni aro bishi glowing, poila para bhal thakia para aro bhal kuribo nimite ahi ase, etu sob hudibo. Apni allergies khan ki ki ase nai, sob hudia piche te aro apni la skin test lobo, AI technology para istemal kurina test kuribo. Etu piche te hi dermatologist para, skin laga specialist para apni nimite customized kit tu hoile banai dibo. Khali apni nimite alag para etu products tu hoile banai dia apni la skin hisab te, aro etu apni order kura piche te free delivery kuri de. Khali apni product laga hi dibo lage. Etu nishina ase. Aro tate sob diet plans khan bi sob thaki ase. Pani kiman khabo lage, nahole apni kuntu kuntu laga fruits khan nishina, dinga khan nishina, vegetables khan nishina khabo lage, khala khabo lage, etu sob bi thaki ase. Etu tu hoile bishi affordable ase, hoile bi khobor bhal ekta. Kun khan moi la coupon Nimkong 100 use kuribo, instant poila discount dibo bi aro 100 discount pai jabo. Aro moi download kuribole laga link tu hoile description aro pin comment te di ase, aro moi la coupon code bi tate di ase, apni khan tate para jana download kuribole pari ase. Aro poila 100 khan nimite ase etu offer tu hoile, jaldi hi apni khan jana etu la faida tu uthabi. Aro koa nishina step by step guide kura laga link bi moi pin comment te di ase, apni khan tate para click kurina jana sabi. Jodi kiba confusion thakishe koile tate sob moi explain kurina ase. Etia tu mari na jabole ase, tu moi Clear Skin laga tahan para dia laga etu sabi, sunscreen tu hoile etu thali kena jabole ase. Jabo bas hoise. Sabi, huni sabi to. Eku hala kura nai. Khali etu cicada koi na kuntu hala kuri thake. Nagamese para yang yang jang jang ki bi koi. Etu karne hala kura ase. Aro yate moi ekta koi dibole mon jai ase, apni khan bishi manu para moi la farm tu jungle te dur te ase hoile ena bhabi, hoile bi ghor osor te ase. Etu apni khan dikhibo pare, etu tu, etu Itu osor te ase ghor tu sabi, yate bamboo dikhi ase, itu chinda te para saishe koile. To moikhan bosti wale tu samagri koi reserve na eneka khuri kati lobole nimite rakhe ghor osor te tu. Itu khan tu hoile kheti nakuri na ena rakhe. Itu ase, aro moi laga farm tu itu ase sabi. Suku para dikhia tu, itu ase moi la farm tu. Etu ase. Aro etu tu choto ghor ekta bi aro banai ase, moi dikhai dibo. Za, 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 kinya. Kineka ase? Bishi deri aha nai na. Aro sabi local la murgi khan tu. Ai, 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 ai. Mocha para khumai ase koi etu khan tu, he. Etu nishina he pura local he pali bole ase, phorta kurna. Aro yate boha laga sabi. Etu niche wala, opor wala bi banai na ase. Aya, sabi to. Tate uthi na bohi na bhat khabo to. Mocha para. Murgi khuli na sabo. Oh, kitchen. Etu kitchen ase. Oh. Kineka ase, oh, bishi deri log pa nai apni ke. Oh. Dangor toh hoina ase de, he sabi. Dangor toh hoina ase. Hoile bi, once tai la bhat khilaise koile, etu para bi dangor hobole thake la ase. Etia tu, kunba khan toh 1 kg par kurina ase. Hoile bi, mugoi hi khilai ase na. Sabi. Mugoi hi ase. Pure mugoi. Koa nishina taste kuri sai ase na. Etu para iman tu dangor hua nai. Asol tu etia tu hoile 2 kg par hobole la ase. Hoile bi 1 kg par hoina ase. Sobse dangor la bisai kena bishi de mari khabo. Sabi etu saguli la ghor aro etu phatak la ghor ase sabi. Phatak bi thali ase toh etia toh. Etu phatak la ghor ase. Toh phatak khan khilibole laga toh etu ase. Etu banai na rakhi dina ase. Etu para bi aro dangor banabole ase hoile bi etia temporary nimite na khuli dina ase. Phatak khan kute berai ase oh. Thama tham berai hola etu khan tu phatak khan tu na. Jungle te thama tham berai takhan. Gira khan bisai khai na. Aji kyu? Phatak ke chinga ki? Ke? Phatak bisai sabo kute berai ase. Na dikhe. Yate khilibo lage asol tu dhan tu. Sabi he, jira khan birai nishina he. Etu khan sapa kuri khai na berai ase jungle te takhan tu. Kote ase oh? Hala kuri ase yate osor te. Khoi, kote ase? Khoi, kisinga ase kyu? Pura etu khan sapa kuri na khai na berai ase. Oh, yate berai ase, sabi to. Ah, ba, ba, ba. Hey, sabi to. Ai, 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 hey. Jungle te berai ase koi don de. Malik ase, malik ase, eku na, eku na kuribo. Tahan ke dhuribole ahise hola, kena bhabi kena, hey. Hey, tai la muk te kiba bisari na dhuri ase etu. Ai, ai, ai. Moja ase koa, etu khan tu. Hey, sabi to. Chubai, chubai na jai ase to, ulta tahan ke dhuribole ahise hola, kena, hey. Sabi. Tate chubai na khara kuri ase. Line kurina. Dikhai dibo thakibo de. Aro pani pani ase tu pura etu he. Etu pura pani pani ase. Sabi to, tate bolai jai ase. Hoise, bolai ase, bolai jai ase. Ena berabole dibi. Etu dikhi ase na, tate para etu pura pani hi thaki ase sabi. Ena pura pani thaki na ahi ase. Ahi ase sabi. To, Kali porsu ki, kina bhabi ase koile, itu pra lui kena, pura itu sabi. Suku pra dikhia thak na. Lamba pra, pura itu tai khila laga hi khuli dibole ase. Iphale itu pra itu tak pura eneka lamba pra. Aro phatak tu kamti pra 200 300 thali bole ase. Etia test kuri sala ase. Etia choita thali na ase. Aro bi duita book, duita jora book kurina ase, charta. To poila 10ta itu piche de aste aste pra ena jora jora kurina 100 200 thali dibo. Yate uthi kena apni khan ke moi future plan ki ase etu koi dibo dei. Are, yate kiba gira thaki ase kwa. Hai. Baba. Etu tu danger ase to. Hai. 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 Yate boina apni khan ke moi la future plan koi dibo dei. Etia ghas te uthi na boina ase sabi, yate pra view tu ena dikhe. Sabi. Ena dikhi ase view. Aro ephale tu nakobi he. Eman sundor dikhi ase. Kobole he nai. Moi apni ke moi la future plan ki ase etu farm laga opor te etu koi dibole ase. Apni khan bishi manu pra concern ase, loss hobo, labh hobo, etu la opor te bi kina hua ase, aro janibole bi mon, etu karne moi detail pra apni khan ke koi dibo. Moi apni ke poila pra bi koise, apni khan poila pra sa manu pra janibo. Etu experiment kura la he ase, pilot project ase, mane bhal hobo na nahobo etu test kura la he ase. Etu nimite manu khan pra bi koise, koila khan tu moikhan phale tu nahoi, bishi muri jai ena koina. Hoile bi moi nijor ekla pra experiment kuri sabo, bhal hobo na bia hobo, eneka bhabi kena luise. To 200 lua de etia almost 70 nishina muri na ase. Na etu pra bi over jaise najane. Aji moi la bhai tu aha nai, in charge wala tu. Etu karne moi exactly kobo napare hoile bi, ja hapta de moi ke 60 plus murise koise. Etu almost etia tu 70 nishina murise. 200 de 70, 80 murise hoile etu tu khotom ase, loss hi ase. Aru etu bi summer time de, winter de tu hoise ekta bi nabajibo etu la hisab de tu. Kila mane bishi thanda hoi. Hoile bi etu bar moikhan la tu hoile, etu vaccine bi thik nadi kena ase na ki ase najane. Gola khan dera hoina ena bishi murise. Aro dusra khan 10ta 20ta lua khan bi kunba tu muria nai, kunba tu pura muri jaise, ena bi ase. To etu nimite etu kuilar tu le nahobo, kuilar khan tu nahobo. To etu etia thakia laga batch tu hoile moi mugoi hi khilai thakise koa nishina, etu ek mahina par hua piche te tu jaldi dangor nahobo ekta tu. Etu nimite etia moi bhabi ase, etu finishing te tu hoile tai laga dana hi ani kena khilai dibo aro olop dangor hobole di kena bikai dibo aro etu sapha kuri dibo. Etu piche te moi apni ke etia dikhai dishina, etu nala nishina thake tu. Etu pura suku pra dikhia lamba tu hoile pani jama kuribole dibo, etu phatak khan khili dibole. Aro phatak tu gumti pra 200 300 thalibo. Poila 200 300 thali sabo kinaka hobo. Etu mongso khabole tu hoile iman najabo, hoile bi at least tai laga anda lobole nimite etu bhal hobo. Aro moikhan phale bi etu bishi bhal ase. Aro etia apni khan dikhise, jire khan nishina hi jungle te hi berai ase takhan. To etu karne etu ulta sobse bhal hobo. Moi etu murgi khan berabole dibo koina bhabi kena etu bagan bana tu. Etia moi apni ke bagan tu dikhai di ase. Yate pra ini sob tu nadikhibo hoile bi glimpse tu dikhi jabo. Poila pra moi la video sa pra tu janibo hoile bi kunba notun manu nimite dikhai ase sabi. Bagan etu banai na thake tu na. Etu bagan eneka bana tu etu pura ase sabi. Suku pra dikhia laga tak. Etu pura eneka bagan banai na ase. Etu khuri lamba wala thake etu pra loi kena. Ephale bi eneka sabi. Etu suku pra dikhia tak pura etu bagan banai ase sabi. Yate bi bagan banai ase etu moi pra kura tu sabi. Etu tak gate tate ase. To etu jungle apni khan dikhia. Sabi etu jungle apni khan pra dikhia. Etu sob tu bagan banai na ase. Bagan laga bhitor te ase etu khan sob bi sabi. To iman dangor space thaki ase. Yate local murgi aro phatak berabole tu hoile enough space ase. Aro bishi bhal bi hobole ase. Etu nimite koa nishina, etia local laga murgi tu hoile atta nota nishina rakhi kena ase. Aro etu phatak bi choita rakhi ase. To etia poila kuilar khan tu dangor hobole dina bikai dibo. Etu piche te phatak 200 300 first batch aro etu local laga murgi khan tu ekbar pra 200 300 tu napai. Aste aste pra ena loi na local murgi tu hoile 1000 2000 tak pali sabole koshish kuri sai ase. Sabi tu etu duijon bishi khili ase. Hey, thik pra khili ase tai sabi tu. Hey. Ai. Ena hoise koile moi la farm etu tu hoile pure organic laga kuri dibo. ekta bi chemical nathakia laga, tai laga bhat bi pure etu mokoi khan hi khilabo, local khan tu mokoi hi khai. Aro yate ki thaki ase jungle te etu hi khabole dibo. Aro etu phata khan hoile bi bhat khan nishina etu khan hi khai koa ase tai khan bi. Tai aro mokoi khan banai na khilabo pare. Etu khan hi khai aro etu itia nimite tu bhat nakhilale bi kafi ase tahan tu. Jungle laga hi eneka bisari na gira khan hi khai na pet bhorta hoi ase. Aro etu saguli tu etu bi duita hi rakhi ase. Kila mane Assam te para anibole napare, manu ke ani dibi koile bi tahan anibo napare koa ase. Aro ekla anibo koile bi etu bishi expensive ase itia tu. Etu nimite aste aste para etu itia duita ase, ekta female aro male. Aro etu piche te duita tinta ena kurina at least female janam dia laga ama tu, saguli laga tu 10 ta 20 ta thakishe koile etu para hoi jabo ena bhabi ase. To etu bhabi ase. Aha sal tak tu etu 10 ta tu saguli anibole bhabi ase. Aro etu phatak tu moikhan la bosti te almost sob la ghor te ase. To sob la ghor te duita tinta jora, duita tinta jora ena kurina kini kena etu sal para etu tu ene 100 200 tak tu punji jabo pare. Aro local laga bi etu sal para tu naparibo, kila mane moikhan bosti te just moi la farm khulibole age te hi pura muri jaise bemar para. Nahole moikhan la bosti aro moikhan la bosti la osor te enough pai jabole thakishe. Hoile bi pura muri jaise, ete hi olai ase. To local laga bi aste aste para tinta, charta, panchta eneka gini gini kena ani na thalibo. Aro moi laga aim tu etu la project te, etu laga farm te, etia tu pure local hi hoi jabole dibo. Saguli bi, phatak bi, aro murgi bi local laga hi palibo, eku tension nai local laga tu. Kuroiler laga tu moikhan phale tu hoile nahobo. Summer te apni khan kuri sabo koile kuri sabi, apni laga jaga te kina hobo kobo napare. Hoile bi moikhan phale tu summer te hoile bi barish girishe koile etu winter te nishina hi thanda hoi ekta. Aro ekta tu electricity laga supply tu thik nai. Kitiaba tu rat por bi jai jai, dui rati, tin rati bi jai jai. Ena time te para pura muri jai thanda para. Etu nimite nahobo. Tai laga immune system para hi napare. Etia tu jana phasa banabo de, chalo. Yate step tu thik banabo lage. Bhai khan tu step tu thik bana nai ho yate. Ui. Khobor ekta bia ase oh, sabi to. Etu khala banai ase, pura letera kuri dina ase, phatak khusi na ase. Bagan bi banai na ase, hoile bi sabi yate tahan thik bagan banai nai, etu para, yate para khusi na ase. Etu karne moi bhabishe nije te tai khilibole laga tu banai na rakhi dia tu letera nai. To tate kile tahan nakhile na ki na bhabishe, hoile bi ulta tahan yate khili ase, etu chari kena. To etia to upai nai, yate letera ase pani to, ghor te jana banai khabo. Murgi hi ekta uthai loi na jabo. Etu sobse dangor nishina. Etu sobse dangor nishina dikhe, moi la suku osor te to na jane. Eh, apni khan phoi nakhabi, phoi nakhabi. Apni khan sob ke nalubo hi. Pura phoi khai kena hi. Polai ase pura. Eh, phoi khai na uthabole ase wala uga na hi. Pura ere. Aha, chalo, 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 chalo. Jai ase de, bye bye. Eh, saguli duita, bye bye. Afsus para sai ase tai jun bi. Moi bi afsus ase tai jun ke sai na. Sabi etu 1 kg 200 grams ase he. Etu sabi 1 kg 200 grams. Etu sabi. Sabi side te etu duita boil kuribole ase. Squash laga na hoile squash hi koi moikhan tu. Chayote bi koi kunba khan para tu. Etu la leaves ase fresh fresh mala mal. Aru etu pumpkin etu duita side dish boil kuribo. Bishi mitha hoi de tai jun boil kuribi. Aru ekdum healthy. Sabi yate nimok aru adua charta panchta nishina thali dishe. Kati kena choto choto kati kena. Etu piche te etu pumpkin boil la thali kena pakibole dibo. Moi tu iman tel nahobo la bhabishe le sabi to. Iman tel hoi na ase. Etu mehen kuri dibo. Iman thik pai kena hoile bi pata thaila piche te bi aro kiba kuribo ase na. To ena kurina smash kuri dibo. Mehen kuri dibo. Etu piche te pata thali na aro bi boil kuribo dibo. Sabi etu hoise etia to. Yate pata thali dibo. Sabi tu tel tu he. Pura etu tel ase ko. Baba re ba. Mala mal ase to. Etu pumpkin aro squash laga pata boil kura to hoise. Ekdum mala mala ase, taste kuri saishe moi. Sabi, etu local laga alu ase, etu bi dhali di ase. Soup mitha hoi dibole na. Etu adua, losun aro green chillies eki logote mili na khundia la ase. Hoishe. Etu ase. Tel halia nishina ase tai laga. Etu gravy tu soup tu sabi. Tai laga pura tel para na. Etu healthy chicken ase de, sabi, boil kura laga. Etu chicken boil. Olop soup dhali kena ase, gravy aro etu squash laga pata boil kura. Bhal ase, bishi bhal ase. Mala mala ase. Etu khorak khorak wala toh baza la ase. Olop kacha para na, kura toh moja ase. Mangso. Pata aro mangso etu mili kena kha toh moja ase. Mamuli moja nahoi de, apni khan bi khai sabi. Ena chicken boil kurina side dish ena banai khai sabo. Tunga bi bishi ahi ase aro moi toh mukbang kura manu nahoi na. Sob toh khai na nadikha hoile bi apni ke taste kina ase, etu dikhabo nimite khai dikha ase. Camera off kurina etia bachara toh khai lobo de. Next video te log kuribo. Bye bye.